Oh, hello, welcome back to another video. Tunin My Girlfriend is a Serial Killer kiti hi explain ana bol kit tauhite. A film hung kipat pat hin Ed Sheeran kiti pa hi ahung kimu in, ama hin nu le pa jong anei tapon, genthei tah in room khat a chun akhosan ahi. Sum le pai anei lou jeh chun a room a chun light jong akivah jou tapon, neh le chah jong anei tapon, hiti chun neh an deh doh in a room sunga chun aume. Ajo jo nan ama jong genthei kisah val jeh chun hitia hinkho man sangin kithat tante tin lunggel chu ahin ngaito e. Chuin a peti chu aladoh in angong a chun akhit in, chule khat lang chu thil khaina hoa chun akhit in akikhailih got tan ahi. Hitia akikhailih got pettah chun akikhaina chu ahung chimlha in bang jong ahung hom paipai e. Chule hiche bang hom a kon chun light hung kikhodoh chu amu in, aman jong hiche bang hom a kon chun room khat lang chu ave tan ahile nungah melhoi tah khat Rio kiti nu chu ahin mudoh e. Hiche nia kipat chun niseh in bang hom a pat chun nungah nu chu ave ve jeng tan ahi. Chule Rio hi college kai ahi ti jong chu ahedoh e. Nikhat hi Rio umlou kah chun apotdoh in, akot a chun agadahdoh in, hiti chun avelhih tan ahile imacha amupon, chule anu langa, anoi langa kon chun numei khat in ahin mu in ahi. Hiche nu chu Kawasaki akiti. Ama chu a upa visit na hung ahin, a upa chu Ed Sheeran in noi langa chu cheng ahi. A upa kot iteh kiu vang chun a upan ahon lou phat in nehthei bu ahin choipeh ho chu kot a chun akhai in adalha tan ahi. Hiche chu Ed Sheeran chun amu phat in alhaijel in, athil khai chu akilahdoh in bu ho chu anen ahi. Hitia kino tah le gilkel tah a an aneh pet chun achung langa kon in Rio kiti nu chun ahin mu in ama jong akingjap jeng e. Chuin Rio chun hiche pa chu ahin houpi in introduction akibol lhon in ahi. Ahinlah amin tahtah hon vang chu akiseipeh to hon poi. Rio chun pasal pa chu nilhah teng le an nekhom dingin jong ahin kouvin ahi. Hiti chun anilhah in dinner a chun agache in, bu tui tahtah chu agane in pasal pa chu akiphalam lheh jeng e. Ahinlah nungah nu chun jing nilhah jongle hung kit in tin ahin kou kou jeng e. Hiche a pat chun pasal pan jong kijen asa behseh jeng in, an neh a chun aleng leng jeng tan ahi. Chule Ed Sheeran chun Rio chu bang vang kah chun ave ve jeng ji e. Nilhah khat hi an anekhom lhon pettah chun Ed Sheeran chun Rio koma chun, ipi dinga kei pentah nei hiti lungsetna, nei hiti khoto ham tin adong e. Rio in jong nang tabang ka in koma nachen hi vangpha kakisan kakipah lheh e tin asei tan ahile pasal pa jong chu akipah lheh jeng e. Rio hi mi phatah ahi ti ahet phat chun ama jong akipah lheh jeng in ahung kile lel chun bang vang kah chu lekha in ahuh tan ahi. Ahinlah jan in Rio room a chun mi ahung lut ahet phat chun aman jong athil huhna chu aladoh kit in ave kit tan ahile Rio chun pasal khat hi ahin puilut e. Rio kivon dan chu ajat chom beh in raincoat aki-ah in ahi. Ed Sheeran in jong adongma pa hinte tin agel in ave ve in ahile chomlou kah chun Rio chun hiche ahin puilut pa chu alol tah chu a-atpeh in athatdoh paipai tan ahi. Chule Rio chun hiche pa tha jou jou chun akipah sel jeng in anui siu siu jeng in ahi. Hitia Ed Sheeran in aumchan u avet lai pettah chun bu khat hung kitanglha in bangko chu ahuh chen in aban ave thei tapoi. Ed Sheeran in jong athilmu chu atah hei ajo hei amang ham ti chu ahemo hel jeng in akicha lheh jeng e. Pam langa chun mi phabep khat gari a ahung uvin along ho chu ahung ladoh uvin ahetup chet uve. Ed Sheeran jong room sunga kiche detdet na aum laitah chun akot chu ahung kisu in ama jong agahong in ahile koima dang hilouvin Rio kiti nu chu ahi. Ani meseu jeng in imacha bol lou bangin aum in akipah sel jeng in pasal pa ding chun bu ahin choipeh. Hiti chun pasal pa room a chun candle akidet lhon in bu anekhom lhon e. Aneh chai chai lhon a nungah nu apotdoh pet chun aman jong mol ala in gangchel in bangko chu asun in lekha chu asun lhan ave kit tan ahi. Ahinlah kidang tah chun a room sung chu athengset kit in imacha aumpon, nungah nu jong chu mailhei sel in aum in imacha tilou bangin aum in ama jong alung adong lheh jeng in kalungmit na kamu hinte tin akigel e. Hiche pettah chun numei khat in Rio koma chu goodbye tia asei chu ajah phat in aman jong koi ham tin akot chu ahongdoh in guhthim in agave in ahile koima dang ahipon Reina kiti nu chu ana hi ahi. Ama chun aumnau chu adalhah pettah toh kitoh chen in ahinlah ahung kihei kit in pasal pa chu amin in akouvin kamu nai e kisel in tin ahin sei e. Ajing jingkah in Ed Sheeran toh Rio jong chu akisuto kit lhon in Rio chun Ed Sheeran koma tuni jongle an nekhom kit te tin atem tan ahile Ed Sheeran jong chu akipah lheh jeng in gangchel in a room ho akisuhtheng in avon ho akisuhtheng in ahi. Ahinlah Rio chun mi atha ji ho chu ahin geldoh kit in ama jong hiti chun alunggel a chun agel gel jeng in aum thei tapon ahi. Anilhah in Ed Sheeran chun Rio chu a room sunga chun kinem tah in angah tan ahi. Hiche pettah chun Rio room sunga chun husa ajah phat in aman jong bang vang kah chun ave tan ahile Rio chun pasal khat chu ahin pui kit in hiche pa chu athatdoh paipai kit tan. Chule Rio chu anui siu siu jeng in ahi. Hiche chu amu phat in Ed-Sero jong chu apeng jeng tan ahile, Rio chun kot avong lai chu, bang vong lai chu ahin mu phat in, blade na chun bang vong lai chu ahin sun in, pasal pa chu asun kha dih chen e. Pasal pa jong akicha cheh kit in, peng kit in apeng in ajam tan ahile, nungah nu jong chun anung chu adel peh jeng e. Hiti chun mun khat in chunga chun pasal pa chun jamna ding ahe be tapon, nungah nu chun aga del pha tai. Pasal pan jong lungtheng sel in aseipeh in, serial killer nahi hi sot in kahe tai, ahinla bu jong kaneh khompi jing nalai e. Chule masang jep chun kahinkho kana kilah got in kana kithat got e, ahinla nang kamu phat in kakithat tapoi tin nungah nu koma chun asei in ahi. Nungah nu in jong ahin ahin sasa a ana kivoppi chu alungthim a chun akipah lheh jeng e. Hiti chun pasal pan jong asei chai chai chun adel su in athi ding in akido tan ahi. Nungah nu in jong pasal pa chu blade aladoh in angong a chun adoi in, tua hi ipi lunggel nanei em tin adong tan ahile, pasal pa chun nang kalungset e, kangai e tin ahin sei e. Hitia asei phat chun nungah nu in jong that talouvin amai a thisan chu aga lingim peh in ahi. Chuin nungah nu chun pasal pa koma bang vong kah chun neihin ve jing jin tin asei e. Ajing in Ed-Sero chun Kawasaki toh a upa kimuto chu amu in, a upa chu mengcho toh chun akichim chim jeng lhon e. Rio toh Ed-Sero jong chu kipah tah in aum khom lhon in, Rio chun iti bang vong kah neivet jeh ham atin, bang vong kah chun ama room chu aven ahi. Ed-Sero in jong alungset nau chu asei in, chule tua pat a hi kei jong na katoh pan ding ahitai tin asei e. Hiti chun pasal pa jong ahinkho kikhelna ahin nei in, na ahin tong tan, convenience store khat in atong in ahi. Ahinla phat cheh a blade aman ji teng le hin, adongmanu in mi atha ji ho chu ageldoh jing ji e. Hitia adongmanu mi that ahi vang chun alungsetna adai chom deh pon ahi. In aum ji lhon teng le, bang vang kah chun akiveto ji lhon in, akihou ji lhon in, amani ding chun mobile recharge bol angai tapon ahi. Nikhat hi Rio chun adongmapa chu college a chun apui in, alut theina dinga chun microwave hi achoisah in ahi. Ajeh chu alap uva hi microwave khat hi se ahi. Pasal pa jong ajah acha lheh jeng in, ahinla anungah nu chun miho koma ama hi kadongmapa ahi tia asei phat chun ama jong akipah lheh jeng e. Hiti chun sun in lunch anei pet tah chun kipah tah in akihou khom lhon in, amakho ding ho chu asei khom lhon in ahi. Ahung kile lhon langa chun nungah nu hin raincoat chu ahin kia kit in, mun khat na chun numei khat hin aman in athatdoh paipai in ahi. Hichea kipat chun dating a che ji lhon teng le nungah nu chun mi tha toh akop peh jin ahi. Pasal pan jong nungah nu koma, mi hi namo tha tha ji ham tin adong in ahile nungah nu chun, ahipoi e, mi hi kive a ihin that cha cha kithat ji ahi tin aseipeh e. Pasal pa lungdonna tah khat chu hibanga nungah nu in mi atha vang chun news a hin khatvei cha hung kisei kha pon ahi. Nilhah khat hi a inlhang pa toh chun akihou lhon in, chule a inlhang pa chu mengcha toh chun akichem lhon e. Chujouvin Ed-Sero chu Rio toh park a kimuto lhon in, Papiko ice cream chu acho in khat khat in ane lhon in ahi. Hitia pasal pan ngailutna nei tah a thil ahin choh chu nungah nu jong akipah lheh jeng e. Ed-Sero jong anatohna amachal lheh jeng in, chule light bulb jong ahin kito tan ahi. Nikhat hi anatohna chun Kawasaki kiti nu hin thil ahung kichoh in ahi. Chuphat chun aman jong masanga thil ana chohsa ana neh jeh chun athil choh ho chu free in ape. Anilhah in in alhun lhun chun bang vang kah chun nungah nu room chu aven ahile, nungah nu chun thil khat asun in, hichea chun jan pung 10 teng le na appointment anei ngai in tin akisun e. Jan pung 10 alhin lhin hin aman jong nungah nu room chu ave kit tan ahile, Kawasaki upa chu kidnap abol in room a chun ahin puilut e. Pasal pan jong ama chu ipi dan a tha got ham, that hih in tin apeng jeng in, ahinlah nungah nu chun nang thip in imacha nahepoi tin Kawasaki upa chu athatdoh paipai tan ahi. Atha jou chomkhat jouvin mi phep khat hi ahung uvin, a room chu ahung sutheng uvin, banga thil kikha ho chu alheh lele uvin, imacha kimatdoh nalou dingin abol uvin, thengsen in alha kit uve. Ed-Sero jong a room a chun agache in, ipi dinga Rio hi mi tha ana goi ham, chule ipi dinga mona neilou natha ham tin agasei in ahi. Reina chun aseipeh in, Rio hi mi tha lah a nasapen, athempen ahi, ama hin gangchel a mi atha thei ahi. Chule ipi dinga Kawasaki katha ham ti chu navetsah inge tin apartment chomkhat a chun apui in avetsah in ahi. Hijeh chun mengcha tampi akihen in, akisugenthei in, akithat loi dimset uvin ahi. Hiche chu Kawasaki a upa chun abol ahi. Hichea chu amaho chun atha u ahi. Hiti chun Ed-Sero in jong mi kimoh tha tha hilouvin, ajeh neiya kithat ahi ti chu ahin hethem e. Ajing jingkah in Rio in Ed-Sero kot chu itia kiu vangin ahonpeh lou phat in balcony a kon chun agalut in ahi. Ed-Sero in jong kaluchang anai tin akilup thip beh in, chuin nungah nu jong akoma chun agalum paipai kit in ahi. Ed-Sero chun nungah nu koma mi that in pang tahih in, phat khat le nang chunga hung chu ding ahi tin asei. Ahinla nungah nu vang chun keihon katha u hi mi ajeh beh a kathat pouve tin asei in ahi. Hitia asei teitei phat chun akilungnop mo lhon in Rio jong chu lungnom mo tah in apotdoh e. Nikhat hi Ed-Sero jong Kawasaki toh akimuto in, Kawasaki chun a upa chungchang thu chu adong in ahi. Aman jong ahet jeh chun kihetmosa chan ahung potdoh kigon ahile achungnunga chun Rio chun ahin ve in ama jong akingjap jenge. Chuin aman jong Rio koma chun introduction abol in ama hi inlhangpa naonu Kawasaki ahi tin asei e. Chuin Kawasaki koma chu na upa thu kahet tengle kahin seipeh ding tin asoldoh paipai e. Anilhah in Ed Sheeran chun Rio koma Kawasaki hin a upa chungchang thu ahin khol pan tai, ahin kholdoh dem kati jai tin asei in ahi. Ahinla Rio vang chun olmo hih in a upa ahin kholdohna ding lampi aumpoi tin asei e. Nikhat hi Kawasaki chun Ed Sheeran hi kimutopi a chule a upa chungchang thu sei dingin ahin temin ahi. Ahinla ama jong che ding ahi chelou dem ti akigel laitah chun gari vom khat ahungin pasalpa chu ahung hengdoh paipai uve. Asanga chun Reina aumin chule nadongmanu Rio thuthu nangai ding chule hitia thil kibol a naseidoh lou ding ahi tin warning apeuve. Chomkhat jouvin Ed Sheeran chu Kawasaki toh kimuto in Kawasaki chun ka upa chungchang thu hi inneipa kadoh nom e, gache khom te tin ahin teme. Hitichun a upa apartment chu agache tauvin ahi, room sunga chun genlou ben thengse in aumin chule matdohna ding himhim imacha aumpon ahi. Chule room sunga chun flight ticket jong aumin, trip ma potdoh dan in aumin hitichun anaonu jong chu alung aol dom e. Chun hilai kon chun kipah tah in ahung potdoh lhonin Kawasaki chun Ed Sheeran koma chun kipa thu asei in ahi. Ed Sheeran in ahung kile langa chun Rio chu pasal khat toh akilhon in akikoito in ahi. Chuchu agalmu phat in ama jong alungthim anom pon, in alhun lhun chun nungahnu koma chun asei tan ahi. Nungahnun jong ahin donbut in, nang jong Kawasaki toh nakilhon lele lou ham, ipi kasei ham tin asei in ahi. Pasalpan jong nang huhdoh ding kagel jeh a kagava khom lhon ahi tin akoicha khen hitichun akicham kit lhon tan ahi. Anilhah in Rio jong bar a chun agache in ahile gang leader tamtah ana um uve. Gangster ho chun ka gang member ho mi khat nathat e ti jong kaheuvin, ahinla imacha kalo lou diu nahi, keiho mi that in pang jo tan tin ahin tem uve. Iham tia nanop lou va ahile nadongmapa chunga kahung chuh thei uve tin jong warning ahin peuve. Ajingin nungahnun jong pasalpa chu min man khante tin anatohna mun a chun agangah in, in chan chu ahin kilhonpi e. In alhun lhun lhon chun Kawasaki jong chun amani chu ana ngah in, insunga chun cha adon khom uve. Kawasaki chun ka upa in Thailand a pat in lekha ahin thot in, aban trip ache kitna ding hi ahin thot e tin lekha chu avetsah e. Ahinla hiche lekha chu Reina kitinu chun abol ahi. Chomkhat jouvin Kawasaki chu a imu lha tan ahi. Achala a chu Rio kitinu chun lou ana lhahpi ahi. Chuin Rio chu ahung doh in raincoat, transparent raincoat chu ahin keh in, Kawasaki chu that ding ati tan ahile pasalpa chu atah kon ben nungahnu chu atuhchah kheh jengin atao tho jenge. Chuin Rio in jong lungnom mo tah in adalhan ahi. Chomkhat jouvin Kawasaki jong chu a imutna konin ahung khangdoh kit in pasalpa koma chun alungsetna thu ho chu asei tan ahi. Hitia asei lai pettah chun Reina toh a team ho chu ahung lut chet uve. Reina toh a team ho chu Kawasaki kithana sutheng dinga chu hung u ahi. Ahinla Rio chun Kawasaki chu ana tha lou ahitai. Kawasaki jong gangchel in ajamdoh in chule Reina chun Ed Sheeran koma chun tua pat a nahin suhboi kit ahile nangni kikah a jong kikhenna hung soh thei e tin warning chu apen ahi. Ajing athah in Rio toh Reina chu akimuto lhon in Rio chun Reina koma chun ngaidam akithum in ahi. Reina chun Rio koma chun tukal hitobang in um kit tahih in, phat khat tengle min nanung ahin mudoh ding, ahin hetdoh ding ahi tin asei in ahi. Alangkhat a Kawasaki toh Ed Sheeran jong chu restaurant khat a kimuto kit lhon in Kawasaki chun Ed Sheeran chu adeicha in alungthim, adeicha in alungsetna ho chu abansei soh kei kit in ahi. Ahinla Ed Sheeran vang chu anom mong mong poi. Akikhen lhon kon chun Kawasaki chun jingle hilai mun a kimuto kit te tin ahin vailhah e. Ed Sheeran jong in lang ahung na a chun lamkah a chun gangster ho chun kidnap abol kit uvin ama chun Reina hidam ati in ahinla gangster ho ana hi. Gangster chun Rio khu keiho langa panga mi that dinga nahin sei ding, nahin convince ding tin asei tan ajol tauvin ahile pasalpa chu adah kon be. Hijeh chun khat hong chun vo tin ahin vo uve. In ahung lhun lhun chun akivohna maho ho chu Rio in amu phat in aman jong gangster ho ahi ti chu ahet phat in gavo ding tin alhai jel got tan ahile pasalpa chun akham in che tahih in tin asei e. Hitichun pasalpa chun mi atha kit nalou dingin atem kit tan ahile akinalo kit jeng lhon e. Nungahnu vang chun kei mi that jing kahi in kho kasa poi tin asei e. Chule mi that louvin jong kaum thei tapoi tin asei in ahinla pasalpa vang chun nungahnu khatnu chun athat poi, naum thei nai e, nakikhel thei e tin asei kit e. Nikhat hi Ed Sheeran anatohna chun Reina chun akimupi in, Rio in kami thana nung sutheng dingin hung kiging kit uvin tin asei e tin ahile pasalpa vang chu adah kon uvin anom pon ahi. Hitia asei phat chun Reina chun amani kikah a hoitah a kilungsetna aum e ti chu ahin hedoh tai. Janin Ed Sheeran chun Rio room a mi pen gin chu ajah phat in aman jong bang vang chun aven ahile nungahnu chun mi athat kit tan ahi. Ahinla hiche ni chun nungahnu chu akipah tapon akap jenge. Nidanga mi atha chai tengle anui jin ahinla hiche ni lhah chun akap tan ahi. Hitia akah amu phat chun aman jong gangster ho hin kadongmanu hi mi adada athasah ahitante atin gangster ho umna lang chu adel jel tai. Chule lamkah chun Kawasaki chu akolin kahung theilou ding tai tipeh in gangster ho umna lang chu alut jel tan ahi. Gangster ho koma alhun lhun chun gangchel in kadongmanu hi mi tha ngahsah uvin tin blade chu akilah doh in khat ho chu ban tha ding tin ahile achangseh ahi jeh chun khat ho chun kichepna anei uvin vo tin avo uvin ahi. Chuin Ed Sheeran chu thadoh ding ati laitah u chun light ahung thih in chule sleeping gas ahung kisep lut in chuin abonchakei u chun a imu tauvin ahi. Mi jouse alhuh jou chun Rio chu ahung valut in pasalpa votah a avo u amu phat chun ama jong alunghang in blade chu ahin kichoi in ahung sunsun chu aban alih in akidelpi sohkei in aban tha sohkei. Ajo jo nan gangster lamkaipa jong chu athatdoh paipai in chule pasalpa jong chun kho ahin he in ahung toudoh tai. Hitichun kipah tah in ahung kimuto lhon in, ahung kichopto lhon in, ahinla nungahnu chun blade ahin kilahdoh in pasalpa chu asun in ahi. Midang atha tengle anui ji bang chun ama jong chu anui in, pasalpa jong chu alungdong lheh jengin, hitichun tol a chun alhu den tai. Ni chomkhat jou hin Rio chun suitcase ahin kikai in, chule pasalpa Ed Sheeran chun anung chu ahin jui in, kivai pumpum in anung chu ahin jui in ahi. Reina toh chun akimuto lhon in, Reina chun Rio koma, keiho toh ka team ho jong na room a chu kahung suhtheng jing diu ahi, kanom um uve tin asei uvin akivailhah uvin ahi. Rio chun Ed Sheeran koma, koima katha talou ding ahi, ahinla nikhat le vang nang kahin tha ding ahi tin akitot lhon e. Chuin Rio chun akimuto lhon a hoitah a introduction akibol lhon lou chu ahet phat in, hitichun handshake akibol lhon in, hoitah in amin lhing sehseh lhon in, introduction akibol lhon in, hitichun a film jong chu ahung kichai paipai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.